O na ĩtina wa minista mũveanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana mũvea wa ũseseei nũkũtumany'a mũuo isionĩ sya Mwingĩ kumanwa na ũvungũlu wa mũuo ũla wĩthĩĩtwe isionĩ ii kwa myaka mingĩ, yu ene nthĩ ma isio sya kwa Kamarĩ wodinĩ ya Syaikũrũ Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmaendeeie na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntĩnĩ ya Tana River na ala methĩĩtwe maiĩthya ngamĩle mĩũndanĩ ya ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ na kũete ithokoo ila itumĩte amwe ma ene nthĩ matiwa nĩ thayũ na angĩ kũthama mĩsyĩ yoo. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa meweta wĩkwatyo woo ta wĩthĩawa mĩũndanĩ, na yu malĩu moo nĩmanangĩtwe vyũ nĩ ngamĩle na vena wia woo kwĩkũmbĩlwa nĩ nzaa ĩvindanĩ yũkĩte. Hosea Kĩmanzi nũkũelesya. Maineena na vilingi wa maũvoo, ene nthĩ aa kuma kĩsionĩ kya kwa Kamarĩ, Syaikũrũ Mwingĩ ya ĩũlũ, meweta kana mendee na kwĩkala na wia wa kũvithũkĩwa nĩ aĩthi ma ngamĩle kuma kaũntĩnĩ mũtũi ya Tana River na ala methĩĩtwe maĩthya mĩũndanĩ yoo. Maiweta kana melasimĩka kwĩĩkĩa ũseseei mo ene ĩla meũthũkũma mĩũndanĩ. Twĩ na wia wa Kĩsumalĩ na Akamba nũndũ wa mũũkano ũla wĩthĩwa wĩ vano. Na mũũkano ũsu wĩthĩwa wĩ vano, ĩtũkĩlya silikalĩ vinya ĩthĩe nĩyatũsapoti mũno, nũndũ kĩndũ kya mbee nĩkĩ, oku twĩ vano, twĩthĩĩtwe tũkaĩtwe andũ maitũ maingĩ mũno. O wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmongela na kũweta kana kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na ũkũsĩwa isionĩ ii, manaĩ na wĩkwatyo na lĩu wa mĩũndanĩ kũkwata lĩu woo wa kĩla mũthenya. Yu maiweta kana wĩkwatyo ũũ nĩ mũkw'ũ kwa kwĩthĩwa ngamĩle siendee na kwananga lĩu woo. Ithyĩ Akamba tũvalĩwa mũũnda witũ, nĩkyo kĩsomo kitũ, nĩkyo ndikirii yitũ ĩla tũsũvĩlĩtye. Nĩkwĩthĩa amwe aitũ maingĩ mayaasoma na matũmĩaa mĩũnda ĩsu yoo kũĩma nĩ kenda makwate mbesa, masomethye syana syoo sitw'ĩke alimũ, matw'ĩke kĩndũ kĩseo vaa ĩũlũ wa nthĩ. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, ithyĩ twĩ na ĩma, itũnemie, na twĩketha, nĩkwĩthĩa kũkethĩa na nzaa mbingĩ. Ethĩa serikali kĩndũ kĩmwe ĩkĩsisya na kũkyosea hatua kwa mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana. Lĩu nĩwananie na iia, na twĩsĩ tũkoketha iia kana tũkoketha lĩu. Nĩtwesũva serikali ĩw'ĩe kĩĩo kya andũ ma kwa Kamarĩ. Na ene nthĩ aa yu mayĩsũva mũvea wa ũseseei kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũtumany'a mũuo isionĩ ii. Serikali nĩyeke kwona Mũsumalĩ ena maana kũvĩta Mũkamba. Ithyĩ Akamba ĩtũkwenda ũsaidizi mũseo vyũ wĩse kwĩthĩa ethĩa ta mũndũ wooawa nĩ Mũsumalĩ, Mũsumalĩ ũsu natĩanĩo nake ona athi va, athi ũlatw'a. Kũlĩ ng'ei sitũ syũthi ũlatw'a kya ng'embũi, olatw'a ku ona athi kũla mboka nĩ wana Somali. Na ĩthi njeshi yu yonthe nĩtũmwe vaa, na Kenya Police monthe methĩa mothyũlũlũka vano, na tũkwĩsũvana, nĩkwĩthĩa ĩvinda ĩla tũnakwatiwe nĩ thĩna, NPR ma kwa Kamarĩ nĩmo manatũtetheeisye. Twĩvoya serikali na kũmesũva membawe andũ ma NPR ya kwa Kamarĩ, nĩkwĩthĩa ũkethĩa mataneĩvo, ethĩa ithyĩ tũnaminiwe na Asumalĩ. Kavindanĩ kau, nake Joseph Musili, mũtongoi kuma wodinĩ ĩĩ ya Syaikũrũ, aikũlya mũvea wa ũseseei kũtũngĩĩa ngalama ya ala manangĩĩtwe mĩũnda yoo nĩ ngamĩle, na kũĩkĩĩthya kana matambya ala mekwoswa ma kũtumany'a mũuo isionĩ ii mainekeea ngalĩko ĩmwe ya ene nthĩ. Kwoou nĩtũkũlya value ya ngamĩla ya Mũsumalĩ, naitũ value ya mũndũ, na value ya mũũnda ta ũyũ mwene ataĩma nũndũ wa Mũsumalĩ waĩthw'a nĩ ngamĩla, wĩse kwĩthĩa nĩwakombesĩtwe. Nũndũ lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũtwaa syana sukulu. Lĩu ũno nĩw'o mwanake ũũ ũtengemeaa kũĩthya family yake, na syĩndũ syake syonthe atengemeaa mũũnda ũno. Na last season, nĩtwĩsĩ kana kwĩ naĩmwe nesa nũndũ wa ũnyivu wa mbua. Kĩĩo kya ene nthĩ aa yu kĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa minista mũveanĩ wa mũuo wa nthĩnĩ wa nthĩ Kipchumba Murkomen kwathana kana silikalĩ nĩkũtumany'a mũuo isionĩ ii sya kwa Kamarĩ, Itimba Ithei, wodinĩ ya Syaikũrũ Mwingĩ ya ĩũlũ, o ũndũ ũmwe na isionĩ sya Katumba, Nguni, Mwingĩ ya katĩ. Wana askari hapo kwa Kaliti na Katumba, nimeongea na IG, tutaleta formed up units ya GSU na RDU wakuja sehemu hiyo, ndio wasaidie kufanya patrol kwa wakati huu. Ngĩrivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kwa Kamarĩ, Syaikũrũ, kĩlio mbungenĩ kya Mwingĩ ya ĩũlũ, kaũndĩnĩ ya Kitui, Hosea Kĩmanzi.